saya, Pak Channel, dan teman-teman dari Yayasan Taiwan Dumai. Sudah sekian lama saya tidak turun ke jalanan untuk ngasih makan kucing telantar. Hari ini saya kembali turun bersama teman-teman dari Yayasan Taiwan Dumai. Yang ingin berdonasi, nanti langsung aja ke saya ya. Nanti saya letak di deskripsinya WA saya, Pak Channel. Teman-teman, hari ini saya jumpa yang ada kucing yang sakit. Ini baru jumpa hari ini. Selama ini kami turun ke pasar Payung tidak pernah jumpa. Ini baru jumpa. Dalam aja gitu gini. Tak ada baru ini kota. Udah. Udah. Manis manusia. Hah? Nah. Nah, coba sini. Push. Push. Ayo. 1, 2, 3. Push. Ini. Pagi namanya mau dia bang. Siapa namanya kak? Tamsi. Tamsi. Dia paling cowok. Masuk dengan membacakan baca kamarnya. Ia mengajar Sarah. Ia terus mengancam Sarah, memaksanya mengakui di mana Banyak yang baru dibuang. Ibunya nggak ada, bisa tuh kasih nawa nengoknya tuh. Kalau satu bisa kak, tak bisa kan mau keliling kota juga. Kasih ya. Iya kak. Mau juga. Iya sih. Ini kucing siapa nih? Nih, abangnya. Kuning dia. Maling. Habisin aja. Tahan guys. Sino na inawagan niyo? Ada terlalu di. Itu kucing yang hitam tadi. Pat. Sini.
Enggak. Push. Kau kucing nggak? Belum ini udah bisa. Push. Push. Nih. Push. Ini udah kok. Bakal juga duduk situ. Bang. Yang bajunya itu juga. Takut semua kucing aku. Wah, mantap loh itu. Enggak. Apa? Ya. Ini aja semakin. Iya, sini, sini. Buang. Jangan tenang. Karna. Kasih untuk air, makan. Sini, Tengok. sini. Gimana? Enggak kira-kira orang tak bertanggung jawab. Ya. Buat langsung, Bang. Komen deh. Yang minat bisa hubungi Pak Pu Channel. Gratis. Cantik deh. Sekian video dari saya, jangan lupa like, comment, share, and subscribe.